Jotono phung kaham. Tini kisa live o phaimani karon ha, koyek din dhore ang bo osusto, lumjak tei kongrai manjak, aboni karone kisa tini live o ma phaikha. Karon chwng joto sio, watwi nobar phaiwi kwbangma nokrok baijak, ebong kwbangma chini, specially chini 27 Purbo Moripur Buratolini under o kwbangma je nok baijak, abono twi kisa kok sanani bagwi ang tini live o ma phaikha. To ang naio, ang already DM, SDM, BDO rok bai kok salaijak. 2 din dhore chini youth rok no bo ang saklaijak. Jara jarani nok baijak, borokno kisa chini youth rok help khlainani bagwi. Tei live location rwui kaisa photo naui abono chini SDM, BDO, SDM, Tosil, hai khe bo DM ni thani rohordi hini already DM bai kok salaijak. To o karon ang sani muchungmani hwlai ang bo kisa osusto ni bagwi visit khlai maya kho, ang oboisoi visit khlainai, tini kisa susto wngkha. Koyek din ni bisingo, khana ba suni ni bisingo ang visit khlainai all elaka o. To ang naio jara jara tini o nok baijak, borokni khoti puron mannani bagwi norok jotobo live location lagwi photo buwi GPS nawi obono photo no tosil ni oro rohordi, tosil oboni verification khlainai, tai norokni je nok baimani obono mannai. Already ang kok salai paijak joto bai. Ar jara jarani tak porjonto tosil verification wngya kho ba nok baimani pore bo photo bui rohoya kho. Borokno bo ang koijao, ano jara social media naitongnai rokni bisingtwi. Norok protekta chini leader rok bai kwrwngdi. Ang leader rokno bo already instruction rwi rwjak je jarani nok baijak borok jate chini leader bai kwrwngwi, chini youth tongo, chini youth rok bai kwrwngwi norokni je rokom khoti puron wngjak obono inquiry khlai rwui dakti dakti no chini jarani nok baijak borokno chwng help khlai manani bagwi chwng koijao chini leader rokno. Ebong norokno bo koijao jara lukurok tongnai, norok bo chini leader rok bai kok salaiwi norokni problem no saklai di, oboisoi chwng nainai. Tei kaisa wngkha, koyek din ni bisingo, khana suni ni bisingo no chwng joto inquiry khlainai ebong ang personally joto jaga thangwi visit khlainai ebong kwbangma nok baijak, lama baijak, bono thik khlainani bagwi immediately bono ongo khlainani bagwi, naikini khlainani bagwi oboisoi ang tongo norokni logeo. Sudu kisa osustoni karone ang thangwi manjak maliya. Norokno jotono tamo hinai nakar sano, tamni hinle ang bo osustoni bagwi ang thangna muchung phano kisa osustoni bagwi thang maliya. Tarpore bo ang naio, chini jara leader tongnai oboisoi borok samung khlai tongo. Ebong ang, ano kwbangma borok phone khaijak je o jaga o nok baijak, o jaga o ang already borokno sai rwjak je tosil bai norok kok salai di. Ebong tosil ni number bo rwi rwjak ang borokno, BDO ni number ebong SDM, DM bai kok salaimani bisingtwi borokno ang saklaijak je, je je nangmani no nok baijak borokno help khlainani bagwi. To ang tabuk bo norokno koijao, jara youth tongnai, jara chini leader tongnai, jara chini TWF tongnai, norok bo thangdi, thangwi visit khlaigra di. Ang kisa tabuk susto wngkha, ang phai tongo, khana ba sunini simi ang akhonai, norokni loge loge nainai. Norokni jara jarani nok baijak ani doro joto report tongo. Ang phainai, ang phaiwi norokni pase tongnai, norokni loge thangwi ang inquiry khlainai ebong jeta khoti puron wngmani oboisoi chwng khoti puron no rwnani bagwi chwng bebosta khlainai. Jotono hambai, jotono phung kaham. Chini bubagrani jara warrior, norokbo samung ma tangnai tabuk. Jehetu watwi phaiwi kwbangma chini bororokni je khoti wngmani no, obossoi chwng borokni pase ma tongnai, chini youth rok, karon chini bubagra chwngno obono phwrwngo, jeta chini nangmani somoyo, chini sukhe dukheo, chini public ni loge, chini dophani loge chwng ma tonglainai. To obono ang naio, koyek din ni bisingo no obono chwng solution khlainani bagwi ebong chini youth rokno chwng je khlai phano ang sana muchungo, phaidi samung tangdi, jara jara nok baijak borokno kisasa help khaigradi. Jotono hambai, jotono khulumkha.